מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ח' עמוד ב'. לאמיר נעמען די דריטע שורה פון אויבן. מ'וועט אנהייבן די גמרא אבער מיט א קורצע הקדמה. רבא איז געקומען און האט אונז געזאגט, כ'האב נאך א טעם פארוואס די תורה זאגט מיר דאס ווארט עליה. און ער זאגט אזוי. אין פסוק שטייט ואשה אל אחותה לא תקח, א מענטש האט חתונה געהאט, קען ער נישט נעמען זיין פרוי'ס שוועסטער. נישט קיין חילוק וואס די מצב איז, אפילו במקום יבום, מען קען נישט נעמען א פרוי'ס שוועסטער. און רבא זאגט דאס איז פשוט, ווייל אין עשה דוחה לא תעשה שיש בו כרת. גייט די פסוק ווייטער און זאגט אונז זאלסטו וויסן לצרור, א צרה פון א ערווה, זי קענסטו אויך נישט נעמען. וואלט איך יעצט פארשטאנען אין יעדע מצב? זאגט די תורה עליה ניין. די לצרור וואס איך האב פריער געזאגט איז נאר במקום מצוה. שלא במקום מצוה, דעמאלסט איז דאס מותר. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין מיט א בילד. במקום מצוה זאגט רבא זאלסטו וויסן, האסט געהאט צוויי ברידערס האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס. דער ברודער שמעון איז געשטארבן און האט איבערגעלאזט צוויי פרויען. האט איבערגעלאזט לאה וואס זי איז אן ערווה. אויף דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן דאס איז פשוט, מיט לאה אוודאי קען איך נישט מאכן קיין יבום. אין עשה דוחה לא תעשה שיש בו כרת. וואס אבער מיט די צרה? קענסטו אויך נישט חתונה האבן מיט זי, ווייל די תורה זאגט מיר לצרור. און זאלסטו וויסן אבער דער עליה זאגט מיר אז דווקא אין דעם פאל, אין א פאל פון לצרור, אין א פאל פון יבום, דעמאלט זאלסטו וויסן איז די צרה אסור. אבער שלא במקום יבום, זאלסטו וויסן קען איך יא גיין חתונה האבן מיט די צרה, אוודאי נישט מיט די ערווה, זי איז אחות אשה, אבער נעמען די צרה דאס מעג איך יא, ווייל די איסור פון לצרור איז נאר אין א פאל פון עליה, שלא במקום מצוה זאלסטו וויסן דאס איז מותר. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט אזוי, אמר ליה רמי בר חמא לרבא, פרעגט רמי בר חמא אזא שאלה צו רבא, אימא ערווה גופא שלא במקום מצוה תשתרי? כ'וועל דיר פרעגן א פשוט'ע קשיא רבא, דו האסט גענומען דאס ווארט עליה, האסט מיר מסביר געווען, דאס ווארט עליה זאגט מיר אז וואס איך האב פריער געזאגט די לצרור רעדט נאר אין א פאל פון עליה, שלא במקום מצוה קענסטו נעמען די צרה. פרעג איך דיר רבא, אפשר די עליה גייט אויך אויפן אנהייב פונעם פסוק, און ווען די תורה זאגט אונז ואשה אל אחותה לא תקח, אז א מענטש קען נישט חתונה האבן מיט זיין פרוי'ס שוועסטער, אפשר איז דאס דווקא אויך אין א פאל פון עליה, נאר אין א פאל וואס מען דארף מאכן יבום, אבער שלא במקום מצוה, אפשר דארטן איז עס מותר. און פאר דעם פרעג איך דיר אזוי, אזוי ווי דו האסט מיר אויסגעטייטשט די עליה זאגט מיר אז די לצרור וואס איך האב דיר פריער געזאגט איז נישט אייביג נאר ס'ווערט באשרענקט, אויב אזוי לייג עס אויך אויפן אנהייב פונעם פסוק, און פאר דעם וואס דו האסט יעצט געמיינט אז מיטן ערווה אליינס קען איך נישט חתונה האבן שלא במקום מצוה, אפשר זאגט מיר די עליה מ'קען יא חתונה האבן מיט זי, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווען איז ואשה אל אחותה לא תקח, ווען קען איך נישט חתונה האבן מיט א פרוי'ס שוועסטער, דאס איז נאר אין א פאל פון עליה. ווען איז לצרור אסור? דאס איז נאר אין א פאל פון עליה. אבער אויב מען רעדט נישט פון א פאל פון עליה, דאס הייסט מען רעדט נישט אין א פאל פון יבום, אויב אזוי אפשר שלא במקום מצוה, אפילו די ערווה קען איך אויכעט חתונה האבן מיט זי. און אויף דעם טענה'ט ער צוריק, איין מינוט, ולאו קל וחומר הוא? הער וואס דו ווילסט דא זאגן. דו ווילסט דא מתיר זיין די ערווה שלא במקום מצוה. במקום מצוה, מען דארף מאכן יבום, ס'דא בעצם א חיוב צו אויפבויען דיין ברודער'ס שטוב, ניין ניין ניין, קענסט נישט חתונה האבן מיט די ערווה. אבער יעצט ווען דו ווילסט סתם אזוי חתונה האבן, אה דו מעגסט חתונה האבן מיט די ערווה. האט עס עפעס הענט און פיס? און פאר דעם פרעגט ער אים ולאו קל וחומר הוא, במקום מצוה אסירה, שלא במקום מצוה שריא? האסטו דען א הוה אמינא צו זאגן, במקום מצוה וואס איך זוך מיט דעם שידוך צו מאכן, איך זוך אויפצובויען די ברודער'ס שטוב, זאגסטו ערווה, אה ניין דו קענסט נישט חתונה האבן מיט זי. שלא במקום מצוה, אה יא, וועסט חתונה מיט די ערווה קענסטו, האט דאך נישט קיין הענט און פיס, און פאר דעם זאגט ער מטעם קל וחומר קען איך נישט זאגן אזא סברה. אמר ליה, זאגט אים אבער צוריק ניין, דאס איז נישט קיין גוטן טענה, ווייל צרה תוכיח, דבמקום מצוה אסירה, און שלא במקום מצוה שריא, וועל איך דיר זאגן ס'איז נישט קיין גוטן טענה, ווייל קוק אהער, ווען דו קוקסט אן די צרה, במקום מצוה האט מען געזאגט, די תורה זאגט עליה, ניין, דו קענסט נישט חתונה האבן מיט די צרה פון דיין ברודער. פיין. שלא במקום מצוה, אה דא קענסטו יא חתונה האבן. דאס הייסט, אז איך זעה שלא במקום מצוה איז דאך ערגעץ לייכטער. אז אין א פאל ווען איך האב א צרה, שלא במקום מצוה מעג איך חתונה האבן מיט זי, במקום מצוה מעג איך נישט חתונה האבן מיט זי. זעה איך דאך אז שלא במקום מצוה איז עפעס לייכטער. און אויב אזוי פרעג איך צוריק מיין קשיא. אפשר ווען די תורה האט גע'אסר'ט איך קען נישט חתונה האבן מיט די ערווה, דאס איז נאר אין א פאל פון עליה. אבער אין א פאל וואס איז נישט דא קיין עליה, דאס הייסט שלא במקום מצוה, אפשר מעג איך חתונה האבן מיט די ערווה. אמר ליה, זאגט אים רבא, זאלסטו וויסן עליך אמר קרא בחייה. די תורה האט שוין אדרעסירט דעם פראבלעם, און די תורה לייגט דא איבריגע ווארט. ווי די תורה זאגט בחייה. ואשה אל אחותה לא תקח לצרור לגלות ערותה עליה וואלט געווען פיין. בחייה זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, אין איר לעבנס צייט מעגסטו נישט נעמען דיין פרוי'ס שוועסטער. און פאר דעם זאגט מיר די תורה איך מאך נישט קיין חילוק יא במקום מצוה שלא במקום מצוה, בחייה מעג איך נישט נעמען מיין פרוי'ס שוועסטער, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, בחייה מיינט סיי במקום מצוה אבער אויך שלא במקום מצוה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דער איסור פון ערווה גייט אן סיי במקום מצוה און סיי שלא במקום מצוה. און פאר דעם זאגט ער וויבאלד די תורה זאגט אונז בחייה, מיינט צו זאגן כל שבחייה בלייבט די פרוי אסור פאר אים נישט קיין חילוק אין וועלכע סארט מצב. פרעגט די גמרא איין מינוט, האי בחייה, מיבעי ליה? די ווארט איז נישט איבעריג, דו ווילסט דא מאכן עפעס א שיינע דרוש פון דעם, ס'נישט איבעריג, כ'דארף עס האבן לאמעוטי לאחר מיתה. די תורה וויל מיר זאגן א זייער וויכטיגע זאך דא, זאלסטו וויסן בחייה, ווען בלייבט מיין פרוי'ס שוועסטער אסור אויף מיך? דאס איז נאר אין די לעבנס צייט פון זיין אייגענע פרוי, אבער אין די מינוט וואס זיין אייגענע פרוי איז געשטארבן, קען ער שוין יא גיין נעמען די שוועסטער. ביי אלע אנדערע ערוות אין די תורה איז נישט דא אזא היתר אז ווען איינער איז געשטארבן אה יעצט קענסטו חתונה האבן מיט די מאמע, די טאטע האט חתונה געהאט מיט א פרוי, ווען די טאטע שטארבט קענסטו חתונה האבן מיט יענע פרוי, ניין די איסור בלייבט לעולם ועד, דיין שוועסטער די אלע ערוות וואס שטייען אין פסוק, די איסור ערווה בלייבט די גאנצע צייט, די איינציגסטע זאך וואס טוישט זיך איז נאר דא ואשה אל אחותה, ווי לאנג זיין אייגענע פרוי לעבט קען ער נישט חתונה האבן מיט די שוועסטער, זיין אייגענע פרוי איז געשטארבן קען ער חתונה האבן מיט די שוועסטער. אויב אזוי זעסטו דאך קלאר דאס ווארט בחייה דארף איך האבן, און אויב אזוי פרעג איך דיר צוריק מיין ארגינעלע קשיא. און אויף דעם וויל ער ענטפערן ניין, ההיא מואשה אל אחותה נפקא. זאגט ער ניין, די ווארט בחייה דארף איך נישט האבן פאר דעם צו זאגן אז ס'וועט ס'דא א צייט וואס ס'ווערט מותר, ווייל די תורה זאגט אונז שוין ואשה אל אחותה. איז דאך פשט, איך נעם איין פרוי און איך בין זי מצרף צו איר שוועסטער. דאס הייסט ווילאנג איר שוועסטער איז דא איז א פראבלעם צו נעמען די אנדערע, אבער ווילאנג די שוועסטער לעבט שוין נישט, צו די שוועסטער איז שוין מער נישט דא, אויב אזוי קען איך יא גיין נעמען איר שוועסטער. און אויב אזוי דארף איך נישט האבן די בחייה. און פאר דעם זאג איך די בחייה קומט צו פארענטפערן דיין פראבלעם וואס דו האסט פריער געהאט. אבער אויף דעם טענה'ט די גמרא ניין ס'נישט קיין גוטע טענה, ווייל אי מואשה אל אחותה, וואלט די תורה נאר געשריבן דאס ווארט מאשה ואל אחותה, הוה אמינא נתגרשה שריא. איך וואלט דאך געטייטשט דעם פסוק, ווי לאנג מיין אייגענע פרוי איז דא און איך בין יעצט מצרף איר שוועסטער צו מיין פרוי, איז דאס טאקע א פראבלעם. וואס איז אבער אויב די מענטש האט גע'גט זיין שוועסטער? וואלט איך פארשטאנען, איך בין נישט יעצט מצרף צוויי שוועסטערס איינס צום צווייטן, ווייל ער האט דאך מגרש געווען די פרוי. אויב אזוי וואלט איך ערשט געמיינט איך קען גיין נעמען די שוועסטער. און פאר דעם תלמוד לומר, דארף די תורה מיר צוריק זאגן זאלסטו וויסן בחייה. כל שבחייה, זאלסטו וויסן, ווי לאנג דיין שוועסטער, ווי לאנג דיין אייגענע פרוי לעבט, דאף על גב דנתגרשה לא, אפילו דו האסט דיך גע'גט, און דו ביסט טאקע נישט מצרף איר שוועסטער צו דיך יעצט, ווייל דו האסט דיך שוין גע'גט, זאגט די תורה זאלסטו וויסן בחייה. די היתר צו גיין נעמען א פרוי'ס שוועסטער, דאס איז נאר ווען דיין אייגענע פרוי איז געשטארבן. אבער פאר דיין פרוי שטארבט זאלסטו וויסן, נישט קיין חילוק וואס די מצב איז, צו דו האסט דיך גע'גט, צו א צווייטע זאך, דיין פרוי'ס שוועסטער בלייבט אסור. און אויב אזוי שטיי איך דא צוריק צו די ערשטע קשיא. ווען די תורה זאגט מיר בחייה דארף איך דאס האבן. א מורא'דיגע לימוד, אז נאכדעם ווען דיין פרוי איז געשטארבן קענסטו נעמען איר שוועסטער. פארדעם נישט. דאס איז אמאל נישט איבריג. און אויב אזוי פרעג איך דיר צוריק מיין ארגינעלע קשיא. די תורה זאגט מיר דאס ווארט עליה. און אזוי ווי דו האסט פארשטאנען די עליה ביי לצרור באשרענקט דעם לצרור, צרה איז נאר אסור במקום מצוה שלא במקום מצוה דאס מותר. וועל איך דיר פרעגן די זעלבע זאך מיטן אנהייב פונעם פסוק, ואשה אל אחותה לא תקח, איך קען נישט נעמען די פרוי'ס שוועסטער, אפשר דאס איז נאר אין א מצב פון עליה, נאר ווען מען רעדט פון יבום, דעמאלטס איז די פרוי'ס שוועסטער אסור, אבער שלא במקום מצוה איז עס מותר. און דאס איז געווען די קשיא וואס ער פרעגט צו רבא, לפי דיך רבא וואס דו ביסט יעצט מסביר אז די עליה קומט עפעס דא איינצושרענקן. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אלא אמר רב הונא בר תחליפא משמיה דרבא, זאגט ער ווייסטו וואס, דיין קשיא איז א בארעכטיגטע קשיא, און ער ענטפערט אים זאלסטו וויסן, תרי קראי כתיבי, די תורה זאגט אונז דא צוויי פסוקים, דאס הייסט אזוי, אין פסוק אליינס איז דא א שטיקל סתירה, ווייל די פסוק זאגט אונז, אשה אל אחותה לא תקח לצרור. האבן געזאגט אזוי, לצרור מיינט ערשטנס צו זאגן, איך קען נישט נעמען מיין פרוי'ס שוועסטער, די צרה, און סיי אויך עס מיינט זאגן אז צרה פון איר קען איך נישט נעמען. דאס הייסט, לצרור, איך קען נישט נעמען מיין פרוי'ס שוועסטער צו זיין א צרה צו מיין אייגענע פרוי, דאס הייסט מען רעדט פון מיין פרוי'ס שוועסטער, די ערווה קען איך נישט נעמען, און לצרור מיינט אויך צו זאגן איר צרה, דאס הייסט איך רעד דארט פון צוויי מענטשן. יעצט וכתיב, גיי אינעם פסוק ווייטער, זאגט דער פסוק, לגלות ערותה, ערותה איז לשון יחיד. דאס הייסט, איינמאל זאגט די תורה זאלסטו וויסן, צוויי פרויען זענען אסור, איינמאל זאגט די תורה נאר איין פרוי איז אסור, ווייל ערותה דחדא משמע, דאך נאר משמע איינס. סאו איין מינוט, דא האב איך א שטיקל סתירה אינעם פסוק אליינס. איז עס לצרור וואס צוויי פרויען זענען אסור, אדער איז עס ערותה וואס נאר איין פרוי איז אסור? וכיצד, וויאזוי גייסטו פארענטפערן די סתירה אינעם פסוק? און פאר דעם וועל איך דיר זאגן אזוי, במקום מצוה, אין א פאל וואס מען דארף מאכן יבום, דעמאלס שתיהן אסורות. אויף דעם זאגט די תורה לצרור זאלסטו וויסן, ביידע זענען אסור. סיי די ערווה איז אסור, סיי איר צרה איז אסור. שלא במקום מצוה, אבער אין א פאל וואס איז שלא במקום מצוה, היא אסורה, זי דיין אחות אשה, די ערווה, זי איז אסור, וצרתה מותרת, אבער אין אזא פאל איז ווערט די צרה מותר. דאס הייסט די תורה אליינס לייגט מען שוין אינעווייניג, אויפן אויפבוי פון די ווערטער פונעם פסוק, זאגט מיר די תורה אמאל דא צוויי פרויען וואס זענען אסור, אמאל איז נאר דא איין פרוי וואס איז אסור. אין וועלכע פאל זענען צוויי פרויען אסור? דאס איז אין א פאל פון מצוה. במקום יבום זאלסטו וויסן, דעמאלס זענען ביידע פרויען אסור. וועלכע צוויי פרויען? סיי די ערווה, די לאה לאמיר זי רופן דא, און סיי די צרה, די שרה, וואס זי קען איך אויך נישט נעמען. ביידע זענען אסור. מה שאין כן ווען ער רעדט אין א פאל שלא במקום מצוה, דעמאלס איז נאר איין פרוי אסור. ווער איז אסור? דאס איז די ערווה, זי איז אסור. מה שאין כן די צרה פון זי, זי איז מותר. און דאס ליגט אינעם פסוק אינעווייניג. איינמאל זאגט די תורה צוויי זענען אסור, דאס איז במקום מצוה. איינמאל זאגט די תורה זאלסטו וויסן נאר איינס איז אסור, דאס איז שלא במקום מצוה די ערווה איז אסור, מה שאין כן די צרה, זי איז מותר. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, איפכא נאר, אפשר דארף איך עס אויסדרייען? ווער זאגט דאס איז דער מסדר? אפשר מאך איך עס פארקערט? און אויף דעם זאגט ער, וואס זאגט ער? איפכא נאר לאמיר עס אויסדרייען, במקום מצוה היא אסורה, אפשר זאל איך דיר זאגן זאלסטו וויסן, במקום מצוה, אוודאי די ערווה זי איז אסור, אבער די צרה פון זי, זי איז מותר, וצרתה מותרת, ושלא במקום מצוה שתיהן אסורות. דאס הייסט, ווען דו זעסט דא א סתירה אינעם פסוק, אפשר מאך פארקערט. ווען זענען צוויי פרויען אסור? דאס איז אין א פאל פון שלא במקום מצוה. דעמאלס זאג איך okay, פיין, ביידע זענען אסור, ווייל דו ווילסט נישט מקיים זיין א מצוה דא, דו קומסט נישט מאכן קיין יבום, קומסט נישט אויפבויען, so איך דארף דיר נישט געבן קיין היתר, אויף דעם זענען צוויי פרויען אסור. ווען איז נאר איין פרוי אסור? דאס איז במקום מצוה. די ערווה איז אסור אבער דו קענסט נעמען איר צרה, און דורך דעם עס קען אויפבויען דיין ברודער'ס שטוב. אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, אם כן, אויב דאס וואלט געווען פשט, לא יאמר עליה, וואלט איך נישט געדארפט האבן די עליה אינעם פסוק. לאמיר קוקן דעם פסוק. דאס הייסט, ווען די תורה זאגט מיר דאס ווארט עליה, וויל די תורה מיר זאגן א חידוש אין דעם. און אויב ווילסטו יעצט גיין מיטן מהלך זאגן, שלא במקום מצוה זענען צוויי פרויען אסור, במקום מצוה איז נאר איין פרוי אסור, איז לאמיר ליינען דעם פסוק. ואיש אל אחותו לא תקח. סתם אזוי שלא במקום מצוה, דו קענסט נישט נעמען א פרוי'ס שוועסטער. נאך א פרוי וואס דו קענסט נישט נעמען, לצרור, דו קענסט נישט נעמען איר צרה אויכעט נישט. דאס זענען די צוויי פרויען וואס זענען אסור. שפעטער זאגט מען די תורה אין א פאל וואס נאר איין פרוי איז אסור, לגלות ערותה, אה במקום מצוה איז נאר איין פרוי אסור. פיין דאס מאכט זייער גוט sense. און איך דארף נישט האבן דאס ווארט עליה דאס מסביר צו זיין. ווייל על פי שכל וואלט איך געזאגט אזוי. במקום מצוה ווען איך פרוביר צו אויפשטעלן די ברודער'ס שטוב, דארף איך דיר געבן וואס מער היתרים, ערליך צו זאגן אוודאי די ערווה איז אסור, אבער די צרה זי איז מותר. מה שאין כן ווען סתם אזוי חתונה האבן זאג איך דיר ביידע זענען אסור. so איך דארף נישט האבן דאס ווארט עליה. נאר ווען די תורה זאגט מיר יא זאלסטו וויסן, עליה, זאגט די תורה איך וויל זאלסט ליינען דעם פסוק אנדערש ווי דו וואלטסט געמיינט. דו זאלסט ליינען דעם פסוק זאלסטו וויסן אזוי. ווען איך זאג די צוויי זענען אסור, רעד איך אין א פאל פון עליה, דעמאלס זענען ביידע אסור. דאס הייסט דו וואלטסט געמיינט יא איך גיי מאכן יבום, איך גיי מקיים זיין א מצוה, געב מיך דעם גרעסטן היתר, זאג איך דיר ניין ניין ניין, עליה, זאלסטו וויסן, די פרוי'ס שוועסטער איז אסור, און איר צרה איז אסור. אז שלא במקום מצוה דעמאלס איז נאר איינס אסור, ערותה, איינער איז אסור. ווער איז אסור? די אחות אשה, אבער די צרה, זי העט יא זיין מותר. אמר ליה רב אשי לרב כהנא, זאגט רב אשי צו רב כהנא, ממאי דהאי עליה לאיסורא? דו האסט מיר הערליך שיין מסביר געווען דעם גאנצן אויפשטעל פונעם פסוק, האסט מיר מסביר געווען במקום מצוה זענען צוויי אסור, שלא במקום מצוה איז נאר איינער אסור, הערליך פיין און וואויל. פרעג איך דיר אבער אפשר האסטו פאלש אויסגעטייטשט דעם גאנצן פסוק? ממאי דהאי עליה לאיסורא? אפשר די גאנצע פסוק פון עליה קומט בכלל נישט צו אסר'ן, דילמא דהתירא. אפשר די גאנצע פסוק עליה קומט מיר זאגן זאלסטו וויסן איך געב דיך א היתר. און לאמיר ליינען דעם פסוק. זאגט ער אזוי, ואיש אל אחותו לא תקח. א מענטש קען נישט חתונה האבן מיט א פרוי'ס שוועסטער. און אויך לצרור מען קען נישט חתונה האבן מיט איר צרה. ווען איז דאס אבער? דאס איז נאר ווען ס'איז סתם אזוי. אבער אויב ס'איז עליה, אה דעמאלטס קען איך אלעס נעמען, כ'קען נעמען די ערווה, כ'קען נעמען די צרה, אלעס ווערט מותר אויף דעם. און פאר דעם לייגט די תורה צו דאס ווארט עליה צו זאגן, איך געב דיך א היתר. ווען איז די איסור וואס איך האב דיר ביז יעצט געזאגט ואשה אל אחותה לא תקח? ווען איז די איסור פון לצרור? דאס איז אין א פאל פון נישט פון עליה, סתם אזוי. אבער אין א פאל פון עליה אפשר ווערט אלעס מותר. והכי קאמר רחמנא, דאס שמועסט אויס, דאס זאגט די תורה, אשה אל אחותה לא תקח לצרור, לא היא ולא צרתה, דאס איז אבער שלא במקום עליה, דאס איז סתם אזוי, אבל במקום עליה שתיהן מותרות, אבער אין א פאל וואס איז וואס איז וואס איז במקום עליה דעמאלטס זענען ביידע מותר. און אויב אזוי קומט דאך אויס, דאס הייסט אזוי, אין א פאל וואס איז שלא במקום מצוה, צוויי פרויען זענען אסור, אין א פאל וואס איז במקום מצוה, גארנישט איז אסור. און פאר דעם זאגט די איימענער דו ווילסט אזוי אויסטייטשן, אם כן לגלות ערותה דחדא היכי משכחת לה. די פסוק זאגט דאך אז איינמאל זענען צוויי פרויען אסור, איינמאל איז נאר איינס אסור. סאו איין מינוט, אין די פאל וואס דו האסט יעצט געברענגט, קלאפט עס נישט, ווייל אי במקום מצוה וואלט געווען שתיהן מותרות, ווי דו האסט יעצט געוואלט אויסטייטשן אז דא עליה קומט צו זאגן א היתר, האב איך דאך במקום מצוה וואס ביידע זענען מותר, סיי די ערווה און סיי די צרה, און שלא במקום מצוה שתיהן אסורות. זענען ביידע אסור, אבער די תורה זאגט מיר ס'איז דא א חילוק מיט צוויי מיט איינס, איז פארדעם קען איך נישט לערנען דאס ווארט עליה זאגט מיר א היתר, אלא מאי דאס ווארט עליה איז אוודאי אן איסור. און יעצט זאג איך דיר זאלסטו וויסן די תורה אסר'ט איינמאל צוויי און איינמאל איינס, זאג איך דיר זאלסטו וויסן צוויי דאס גייט במקום מצוה, איינס גייט שלא במקום מצוה, האסטו מיר געפרעגט איפוך, האב איך דיר שוין געזאגט ניין, אויב אזוי דארף איך נישט האבן דאס ווארט עליה, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן וויבאלד די תורה זאגט מיר יא דאס ווארט עליה, און די תורה זאגט מיר איינמאל איז צוויי פרויען אסור, איינמאל איז נאר איינס אסור, פאר דעם זאג איך דיר זייער פשוט, ווען דו קומסט גיין מאכן די מצוה פון יבום, זאלסטו וויסן, די פרוי וואס דו וואלטסט געוואלט נעמען די ערווה, זי איז אסור. וואלסט געוואלט נעמען איר צרה, זי איז אסור. קומסטו אבער סתם נעמען, נישט דא קיין מעשה פון יבום דא, דיין שוואגער איז געשטארבן. אויף דא זאגט ער איין פרוי איז אסור, דו ווייסט ווער איז אסור? די ערווה זי איז אסור, אבער איר צרה, מיט זי מעגסטו יא חתונה האבן. און פון דעם האבן מיר יעצט פארענטפערט די גאנצע מהלך, די אלע קשיות וואס מ'האט געפרעגט אויף רבא, איז בעצם אלעס מסודר, און מ'האט טאקע קלאר פארשטאנען דעם הלכה, אדער דעם פירוש וואס דער רבא האט דא געגעבן פארוואס דארף איך האבן דאס ווארט עליה, איז יעצט אלעס מסודר. נאר די גמרא גייט יעצט צוריק וואס אונז האבן געלערנט דף ח' עמוד א', אונז האבן געהאט געברענגט א ברייתא גופא, האבן געהאט פריער געלערנט רבי אומר ולקח ולקחה ויבם ויבמה, האבן מיר געלערנט דארטן לאסור צרות ועריות. אונז האבן שוין געהאט די מימרא. דאס הייסט רבי האט גע'דרש'נט, די תורה זאגט אונז ולקחה הגם עס וואלט געקענט שטיין ולקח, די תורה זאגט אונז ויבמה הגם עס וואלט געקענט שרייבן ויבם, ולקח לו לאשה ויבם. וואס לייגט די תורה מיר צו דאס היי, סיי ביי ולקחה, סיי ביי ויבמה, וואס לייגט די תורה מיר צו דאס ווארט? האבן געזאגט זאלסטו וויסן לערן איך עפעס ארויס פון דעם, לאסור צרות ועריות. אונז האבן שוין מסביר געווען עס מיינט נישט צרות ועריות, דאס מיינט צו זאגן צרות של עריות. און אויף דעם פרעגט די גמרא, לאמיר דיר פרעגן צוויי קשיות. ערשטנס, מידי צרות כתיבי הכא, דו זעסט דא עפעס אין פסוק ווערט דערמאנט צרות, אז דו זאגסט אך לערן ארויס פון דעם אז צרות זענען אסור? ועוד, לאמיר דיר פרעגן נאך א קשיא, צרות מלצרור נפקא? אונז האבן דאך שוין אזוי סאך געלערנט, דאס ווארט לצרור זאגט מיר אז זאלסטו וויסן די צרה איז אסור. און פון דעם פרעג איך דיר ווי קומסטו אן דאס צו זאגן אז פון דא לערן איך עס ארויס? צרה לערן איך ארויס פון לצרור. איז איין מינוט, וואס טוט זיך דא מיט רבי? לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין שיטת רבי. און אויף דעם ענטפערט די גמרא אזוי, זאגט די גמרא אזוי, זאלסטו וויסן, לצרור מפיק לה רבי לכדר' שמעון. ערשטנס האסטו מיר געפרעגט, לצרור האט מען אייביג געטייטשט פאר צרה, ער לערנט אנדערשט, ער האט עפעס א צווייטע זאך וואס ער לערנט פון דעם, ער לערנט עס אויס אזוי ווי ר' שמעון. איז לאמיר אנקוקן די פאל פון ר' שמעון, א לייכטער פאל. כ'האב געהאט דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי. כ'האב געהאט צוויי שוועסטערס, רחל מיט לאה. זייער פיין און וואויל. צוויי ברידער זענען געגאנגען האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס. ראובן מיט שמעון האבן חתונה געהאט צו רחל מיט לאה. הערליך פיין און וואויל. יעצט וואס איז געשען איז, ביידע ברידערס, סיי ראובן, סיי שמעון, ביידע זענען געשטארבן אן א קינדער. קומט דאך אויס יעצט, דער דריטער ברודער לוי, ער דארף גיין מאכן יבום. יעצט לאמיר אנקוקן ווער פאלט פאר אים פאר יבום, צוויי פרויען. א פרוי וואס הייסט רחל, א פרוי וואס הייסט לאה. יעצט אלס אחות, אלס אשת אחיו, אוודאי נישט קיין שום פראבלעם, דאס איז דאך די דין פון יבום, מען דארף נעמען דעם ברודער'ס פרוי. הערליך פיין, דאס איז נישט קיין פראבלעם. דער פראבלעם איז נאר, וואס פאלט פאר מיך זענען צוויי שוועסטערס. און איך קען דאך נישט חתונה האבן מיט צוויי שוועסטערס. יעצט וויבאלד איך האב א זיקה, דאס הייסט בעצם איך האב א חיוב איך דארף נעמען ביידע, איך האב שוין א זיקה דאס מיינט איך האב שוין א שטיקל באציאונג צו ביידע פון די פרויען, איז קיין איינע קען איך נישט נעמען ווייל יעדע איז די שוועסטער פון זיין potential פרוי לאמיר עס רופן, פון די זיקות, פון זיין זיקה דאס איז א שוועסטער. וויל ער נעמען רחל, האט ער דא לאה וואס איז באמת שוין זיינס, וויל ער נעמען לאה, האט ער באמת רחל וואס איז שוין זיינס. און פאר דעם די שאלה איז יעצט וואס טוט ער? גיי מאכן יבום דאס איז אפגעפרעגט אוודאי קען ער נישט מאכן קיין יבום. חכמים זאגן, זאל ער גיין מאכן חליצה. מיט דעם וואס ער מאכט חליצה, שיקט ער ביידע אוועק. באמת איז דאך נישט דא קיין חתונה דא, ס'איז נישט ממש אז ער נעמט א פרוי מיט איר שוועסטער, פאר דעם א חיוב חליצה האט ער יא. און אויף דעם זאגט רבי שמעון ניין זאלסטו וויסן, פון דעם ווארט לצרור לערן איך ארויס, אז ווען איך האב צוויי שוועסטערס, און לצרור זענען געווארן צרות איינער צום צווייטן, זאלסטו וויסן ס'נישט דא קיין יבום, מען דארף גארנישט טון מיט זיי, נישט קיין יבום נישט קיין חליצה, פארשיק זיי אהיים, די זאך איז מסודר. און פאר דעם האסטו מיר געפרעגט, וואס מאך איך מיטן ווארט לצרור? מען לערנט דאך צרות ארויס פון דארטן. זאגט דער רבי ניין ניין ניין, איך נוץ לצרור, איך נוץ עס אזוי ווי ר' שמעון אז אין דעם פאל דארף מען נישט מאכן קיין חליצה. פיין. און אויב אזוי לאמיר צוריק גיין צו די ערשטע קשיא. נאר לאמיר פארשטיין רבי, פון ווי פון ווי יא לערנסטו טאקע אז די צרה אז אין א פאל פון יבום מעג איך נישט חתונה האבן מיט אן ערווה און איר צרה אז איך הייס איך קען נישט נעמען די צרה פונעם ערווה? אויף דעם פרעג איך דיר, צרה היכא כתיבא, ווי שטייט דא אין דעם ווארט ולקחה ויבמה, ווי ליגט דא אינעווייניג דעם דין אז איך קען נישט חתונה האבן מיטן צרה פון דער ערווה? און אויף דעם ענטפערט דער הכי קאמר, וועל איך דיר ענטפערן אזוי, ווייל אם כן לימא קרא ולקח, די תורה וואלט געקענט שרייבן ולקח, מאי לקחה, פארוואס זאגט מיר די תורה לקחה? זאגט ער אזוי, כל היכא דאיכא תרי לקיחין, ווען די תורה זאגט מיר לקחה, דאס מיינט צו זאגן איך האב זי גענומען. דאס הייסט איך האב געהאט א choice פון צוויי, און איך האב זי גענומען. און פאר דעם וויבאלד ס'איז א פאל וואס כל היכא דאיכא תרי לקיחין, איך האב צוויי, און איך האב זי גענומען, ווייל דאי בעי נסיב האי ואי בעי נסיב האי, ווייל איך האב געהאט א choice, איך קען נעמען א', איך קען נעמען ב', ביידע פרויען זענען אפן פאר מיך, דעמאלס אוודאי דארף מען מאכן יבום. אבער ואי לא, אויב זענען געפאלן פאר מיך צוויי, אבער איינס פון זיי קען איך נישט נעמען, דעמאלס זאלסטו וויסן תרוייהו אסירין. און דאס ליגט דא אינעווייניג אין ולקחה, ולקחה. די תורה זאגט דיר זאלסטו וויסן, ווען מאכסטו יבום, מיט איין פרוי מאכסטו יבום, ולקחה דו גייסט זי נעמען, האסט א choice פון צוויי פרויען, דיין ברודער געהאט צוויי פרעמדע פרויען יעצט ביידע זענען געפאלן פאר דיר, ולקחה, איינס פון זיי העסטו נעמען, און די אנדערע העסטו פארשיקן. איינס מיט זיי העסטו מאכן יבום מיט. וואס איז אבער ווען איך האב צוויי און איך קען נאר נעמען איינס, איך האב נישט די choice, ווייל איינס פון זיי איז א ערווה צו מיך, so איך קען נאר נעמען איינס. אויף דעם זאגט די תורה זאלסטו וויסן דאס גייט נישט, גייסטו קיינעם נישט נעמען. ס'איז נאר אין א פאל ולקחה דו האסט א choice פון צוויי, און דעמאלס גייסטו נעמען איינס. אבער אויב צוויי זענען געפאלן, דו האסט נישט קיין choice פון צוויי, ווייל איינס איז א ערווה פאר דיך, און למעשה ביסטו נאר געבליבן א choice מיט איינס, דעמאלס זאלסטו וויסן קענסטו נישט גיין נעמען. און זאלסטו וויסן ווען איז דאס, ויבמה, דאס איז דווקא במקום יבום הוא דאסירא צרה, דווקא אין א פאל פון יבום דעמאלס איז די צרה אסור, אבער שלא במקום יבום, שריא צרה דעמאלס איז ער טאקע מותר. אין אנדערע ווערטער זאגט ער, די תורה זאגט מיר איך דארף קענען פון צוויי דארף איך קענען נעמען ביידע, אויב אבער פון צוויי קען איך נישט נעמען ביידע, ווי אין אונזערע פאל, לאמיר זאגן ווייל איינס פון זיי איז אחות אשתו, איז איינס קען איך נישט נעמען, איז הגם די צרה פון זי וואלסטו געמיינט קענסט יא נעמען, אויף דעם זאגט די תורה ניין ניין ניין, ולקחה, ס'איז נאר ווען דו האסט א choice פון צוויי און דו קענסט נעמען ביידע, דעמאלטס קענסטו דיך אויסוועלן. אבער טאמער איינס איז אסור צו דיך, ווייל למשל אין אונזערע פאל ווייל עס איז אחות אשתו, זאלסטו וויסן איר צרה איז אויכעט אסור. זעסטו, ולקחה ליגט אינעווייניג דאס ווארט צרות. יעצט ווי איז דאס געזאגט געווארן? דאס איז נאר במקום מצוה, נאר אין ויבמה, נאר אין א פאל פון יבום. אבער שלא במקום יבום זאלסטו וויסן, דעמאלס איז דאס טאקע מותר. נאר פרעגט די גמרא ווייטער, ורבנן, האי ולקחה מאי עביד ליה? רבנן וואס זיי האבן דאך געלערנט צרות האבן זיי יא געלערנט פון לצרור, וואס טוען זיי מיט די לקחה? און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן מיבעי ליה לכדרבי יוסי, זיי דארפן עס האבן פאר וואס רבי יוסי בר חנינא זאגט, דאמר רבי יוסי בר חנינא, ולקחה, מיט דעם וואס די תורה זאגט אונז ולקחה, מלמד שמגרשה בגט, ומחזירה בגט. זאלסטו וויסן, דער מענטש וואס האט געמאכט יבום, די מינוט וואס ער האט חתונה געהאט מיט זי, דארף ער מאכן שפעטער א געהעריגע גט אויב ער וויל זיך גט'ן פון זי. און מחזיר'ן קען זי אויך צוריק נעמען. דער איסור פון אשת אח קומט מער נישט צוריק. דו האסט געמאכט יבום מיט זי, זי ווערט די געהעריגע פרוי פאר דיך. אז דו ווילסט פטור ווערן פון זי, געסטו זי א גט. אויב נאכן גט'ן וויל זי צוריק נעמען, מעגסטו צוריק נעמען. איי זי איז אמאל געווען דיין ברודער'ס פרוי? דאס איז פארגעסן, יענע מעשה איז געענדיגט. זאלסט וויסן ולקחה, יעצט איז זיין געהעריגע דיין פרוי, כאילו לא היה, מ'האט אלעס פארגעסן די גאנצע history, און פארדעם מגרשה בגט ומחזירה בגט. און פרעגסטו מיך ויבמה וואס לערן איך פונעם ווארט ויבמה? אויף דעם זאג איך על כרחה. דאס הייסט אויב האט ער געמאכט יבום על כרחה, זאלסטו וויסן זי ווערט געהעריג זיין פרוי, ער ירשנ'ט זי, קען זיך מטמא זיין צו זי, זי ווערט געהעריג זיין פרוי, ויבמה, ס'איז זיינס. ורבי, פרעג איך דיך דרבי יוסי בר חנינא, דו האסט דאך גענוצט דאס ווארט ולקחה און ויבמה האסטו געלערנט צו מסביר זיין וועלכע צרות איז מותר און וועלכע צרות איז אסור, אויב אזוי ווי ווייסטו די דין פון רבי יוסי בר חנינא וואס מגרשה בגט ומחזירה? און אויף דעם זאגט ער מלאשה נפקא, די פסוק זאגט אונז דאך ולאשה, וואס דארף די תורה מיר זאגן דאס ווארט ולאשה? אלא מאי די תורה וויל דיך אויסלערנען זאלסטו וויסן, זי ווערט געהעריג דיין פרוי. דו האסט געמאכט יבום, ווילסט זי גט'ן, שיק זי ארויס מיט א גט. ווילסט זי שפעטער צוריק נעמען, געזונטהייט קענסט זי צוריק נעמען. און אויף דעם פרעגט ווייטער על כרחה, ווי ווייסטו דאס ווארט על כרחה, אז אויב האט ער געגאנגען מאכן יבום אפילו זי האט נישט געוואלט, איז דער יבום גוט, און זי ווערט געהעריג זיין פרוי קען זיך מטמא זיין פאר זי, ער גייט זי ירש'נען. אויף דעם זאגט ער, מיבמה יבוא עליה נפקא. ער לערנט עס ארויס פונעם ווארט יבמה יבוא עליה, נישט אזוי שטייט אויפן בילד, נאר יבמה יבוא עליה, פון דעם לערנט עס ארויס זאלסטו וויסן, ס'איז זיינס, איינמאל ער האט געמאכט יבום, איז געהעריג זיין פרוי, און פון דעם זאלסטו וויסן, ער ירשנ'ט זי, ער קען זיך מטמא זיין צו זי, זי איז געהעריג זיין פרוי. און אלס סיכום, לאמיר יעצט צוזאמלייגן די צוויי שיטות. און קומען שיטת רבי, רבי זאגט זאלסטו וויסן, די דין פון צרות, דאס לערן איך ארויס אין ולקחה. און ויבמה זאגט מיר, איך באגרעניץ דעם ולקחה. ווען דארף איך אכטונג געבן מיט צרות? נאר אין א פאל פון ויבמה. פיין. so נאכאמאל, ולקחה קען מען לערנען צרות, ויבמה לייגט מען די גרעניץ אויף דעם, נאר במקום יבום, שלא במקום יבום קען איך יא נעמען א צרה. לצרור זאגט רבי, אה, פון דעם לערן איך א צווייטע זאך, די דין פון ר' שמעון מיט די צוויי שוועסטערס וואס פאלן צו איינעם. שפעטער דאס ווארט לאשה לערנט מיך אז מגרשה בגט ומחזירה, יבמה יבא עליה, פון דעם לערן איך על כרחה. מה שאין כן רבנן האבן אנדערש געלערנט. ווי ווייסן זיי די דין פון צרות? דאס ווייסן זיי פון לצרור. די אנדערע זאכן וואס טוען זיי מיט די ולקחה, וואס מאכן זיי מיט ויבמה, זאגט ער איינס לערן איך ארויס ולקחה מגרשה בגט ומחזירה, און פון ויבמה לערנט ער ארויס על כרחה. די אנדערע צוויי זאכן, אויף דעם זאגט ער דאס איז נישט גענוג צו מאכן א לימוד פון דעם, און פון דעם פון דארטן לערנט ער גארנישט.